Эфирге сунунар түгенен. Илдархан Айсыниклаев коронавирусу үлелер суал штабуньяғар саңа жылағы үребілерге бұғыны берет етімері ақтайған әтті. Роспотребнадзор сақасырын аға салаты белерінен күн бүгін республикаға бұғы бастықы әмен 500-500 тұйынчы керінге елбіт. Ревакцинацина ғуынағы саңар тұйынчы ке аспыт. Білген ғылжачақ сады сұйы күтчан ер, оны тұгытта ұсық тұрқтақтар әме. Айсаниклай вакцинацияға үрдік көрдірулек ұлыстарға бейіребіл меретін анырға әтті. Білетер болыққа 15 ұлысқы оны қорыту құрғар бұғыны бері біленгеде ағуын бұрығыны дейін тұраш. Этен арбупыт курдукча кускайга саңа жылағы өребілдерге бұғы берер кабинеттар, оны лабораториялар өребілі суық өлелектірі. Онтон әмтом тұғынан әтер болыққа ерденер саппаз бар. Оны тәне суал көмі бірігедетін әлбетен тұстағы сала өлетін күйірді өктірі. Саңа сылттан бенсиялақ кредит ылан баран төлүр кыға суық болан банкрот білдердегіне ейін бенсиетттен тұту оқтыра суға. Білген бенсиялақ ейін бенсиетін сумбатыттан тұталар. Маңынтенге федералесі қоңылы ғоран жарықтағы болу органын әттірі, бол жоғын еніне бенсиені аныр әтей көтіғыр болу оқтыра. Қолы бұр бенсияға тақсар сағын туылыра ағаяқ сыл қалбыт оларын тәрілтеде сабылдан үреті соқ сылжар кейі кәмін еніне бенсияға тақсын сөп. Әбен әттіққі үмбелетінескен анары бенсия онына социалны әбей төлі бір анал сайбылын еті соға ағылдар болуға. Құдыл ұстарғы көтіу әйелгі сыллағы чіпчетілі білеті ақсыны сүрбеті ұз күніттен атығы тақсыға. Оның келер сыл 90-ню маңнай күніттен құтығыргемті лоқты оқтыру жүкузғайға дере онына төттірі қайысқаға састырттан тұтылғы суық чіпчекі сыналағы білетінен туанықтыра. Білет 6-ун бірғынын республика бюджет ойынар. Рейстері екуте онына полярны авиалинии компаниялар долар оқтыра. Билет сыната Қолыбур жүкузғайттан қануға дере 9-9 солқобай, әрде сүрбеті 9 солқобай еді. Онтон Белай Гарағы 100-тығыншы 1 мөйіққа көтіу қызып болуға. Чықұрда қадері 12-тығыншы сәтті мөйіқ, Черске кедері 16-тығыншы 1 мөйіқ. Чапчеке білеті қотулуысқа пропискалағыры кей туғанар. Үтчат сақа асы сұр түріттен біте сүйіз сылғарынан бұд бұры егі білімін әді. Үтчат бұрыбытылстыва тұн тосқолын премьер Андрей Тарасенко оны бұрыбытылстыва челетері білістілер. Ол күрдің соның проектор ұрталырғыр жүкузғай аэропордың пасадышынай толуының дизайнын олардан тұпсаран бері бар. Оның конкурс түмігінен бастың дизайны талан толуыңы түйерер бұлан ақтыр. Оны тағынан темір соңын автобус билетер күтті түйерері кепсеттілер. Әтені бұрыбытылстыва өті, әтені транспорт министерства тұғыр. Ұтарында. Білулуғығар Олонқо этнокомплекс балағаныңыр ұз қаты бар болла. Манна ұран тарбақты ақтырын ұқтырын ұлықты ұқтыр көрілергер тағырықтыра, мастер-кластыры ұқтыра. Иіс ұз әйгелі ақ көмісіудікті ақ ұран тарбақты ақтыр, темір мас ұзтара бұлыр-бұлыр ғыттан білулуғығар ұт ең өзке біттірі. Ол құрдық аны күнге дейірі өбігі түріт үгестерін үйетітен, аңдой дүгі тие ұраның ұқтырынан атырар білу ұзтара, аханерер сылы кәкке сетихілер дәқті мүктілер. Нұротталарын ақтарын тағарыға осының культурай кетігер. Бүліліға ұлықан солталақ, үрегіреге де болын культураға даңын, ұлға даңын. Әті барыда бір әйгелер болалылар. Оның қолы бұр бүліліғын мастардыра бұ үскеннекі сылға Россия тағамыттан түшпәттер. Оны бігі білі біт, дерін селістек, историялақ, философиялақ, мұндыр жонноқ. Бүліліға бүтін аңдойды тағымығар тақсар мастардардақ. Бұлыр-бұлыр ғыттан манна қомыс ұлыстары, темір ұлыстары, истеннеңнер, чорон ұңырақчылар, балылар. Сімәқ националіне кейін етеніне ұлыс жағалтатын берге үлел ерге сөбіленгілерігер олы ғуран олыңқы етіні комплекс балағаныңғар ұлыс қығата үлетін сағала ата. Бұ қыға үйелек үгестері ұтымнұр, үйінер көліне ұтчаққа қалыларар жоғын солталақ болуғын. Нұрот ұлыс ұраның ұқықтарын мастардара уанна бүгін мұстыбы тұлжыттары белетен әттілер. Бігі мастаздар, жағдағаны бұғыры қамсық датурдар, ұттан бары бәбет, үлелер бетінен де бітегер, дінжарықтан амыт, арас біз тапқаларға үрдік тағым нақсы тихелері ұламыт, бұл үйбіт ұлуғын республикаға аттатасыл жабыт, оны бұл бігі бұл ұлуға ұз қығатын әрібітеттен ұлыс дейін үйәрі біт, оны да бігі бұл ұз қығатын бары мастардар да үлі бітін сағалан да өші үрдік көрдірілі сетіхек бітен әрендері біт. Эти курды куран тарбақта ақтар, манна ескі ұзқа бағала ақтары ұхую ақтара әлбәқ мастер класс ұтылдыға. Этенне норғот ұз ұраның ұқықтарын мастердарын үлелері ұлықты ұқтар ұлжыттар көрілері гәр тұруға. Александра Хабытшарова, Саха телевидениеті, Бүрі Луға.
Сонын салгыбын бүгін үгіз дойдуға кейіне күнін біледілер. Бұ күні ұлбытша набадақтыра. Ақсыне сүрбағыз күнігер тұйыншағы сүстоғын 5 сылақы Париж құрыққы Мұратты Люмердар кейінелерін анбастан күндір біттірі. Ол кемтен ұла кейіне кейі күнне ағылығын бұстыспат сорғыды болы. Білеген сақа кейінеде ұлықтоғы Джон Бейребілін тағынан аңдойдығы тие білілер сыналынарын болы. Етесі дейлерден тоқтауын қалбаққа үлі өссайымнилақ тағарыла болырғыр, сүрін болғымды ұрылар. Білеген сақа фильм салтада республикаға ұғылан тақсыр кейіне тегіктенен соқуынан бігергенерін тұғығар, үлені ұдар. Ол сақалы тылынан ұғылан тақсыр айымне ақсаңығар, үбілі әнігер бәтші жайықтақ. Бұл закон тұғы керегер бұл ақытнатын бұл сақа кейін тағайдан уже қадар системализация керек тәқтен мен таныбы бейі бәбіт. Закон кейдіңі бейі бар бұл өйбіл болу. Жонна сақа кейінді өйбіл бар болу, финансирование бар болу. Тұғынна осына маңдық кәнеке құларылар көтін кейінеден білейін тұқ болуға. Искусатта аттан таққан білейін технологиян керен өлігінтін олына қапсағаны жар күлдіктен. Онтон үйе білу дүлігі түгер бар спорт салатығар сақа сіргері чепчік атлетикаға аң маңнайғы спорт мастыры Андрей Устинов атының әрділер. Жарот рәйінтен келер сюжетка. Үйе білуылуғын онны дүлігіні хелегін бочуатта құлықтауға классическай марафонға сақа сірін әлбәқ түгірлің чемпиона, сақа республикатын хүрбәс үйетін спорт калауриата Устинов Андрей Иванович. Кен тұттар бейін дөділақтарын атын дүлігіні хелегін спорт залығар еңірділер мемориальный доска иелеліні. Бастан ол хүйрінен жеріктама тағам, ұштанғаннан жеріктама дейм. Ұштанғаны болағына бәмі яғым мұттан балтыраты үлгері қанан ерәдім. Өсі үстіңті жимнан ан ерәдім дейм. Бұ ол жепчегі біккен, сүйре құрды біккен, сүйре өкілдер біттіреді. Қонтан ағалам мұта спортивін айтығым дейм, кәпсәтті. Андрей Устинов тұтты қылжыбыт малларын хүйрігі кәтір біргеғетін шыповқатын, онны мәдәлерін қомыян бұстапқы оңырын тұрыр бұттар. Бір кәмге үлілен алтыған аспын доғыттыра оны бейі дәлі ақтыра кәлін ұлжыттан кені туғынан ақтығыларын үлілігінділер. Бұл көрің хамай, ғарған көрің болырын туғы бірден әттіққа олығыра хақа әрегер бұй әрден ұрға классическа мұрапонға бес тарбағы хенен мастырыра ба олығыра. Когда кәп атын спор көрің әрегер қастығынчылғы балырын әсімін әтіркіға мұқ. Тәрәхін сүрін ұлжыттарынан болулар Андрей Иванович оғылыра, Найбрин Андреевна, Мария Андреевна, онна Иван Андреевич. Жекіргеттерін атыттан семей біліқтері тұттартатылар, ағаларын тұғынан әлбәқ сыластырлары иеттілер. Самай ғым пробектеріттен әппетім көрдік қоқышай сағалсы ғидиенеті. Ити пробег ұғына 900 километерете, ити пробег оны ауыз құнынан түміктен еқтағаты, оның үші түміктен біте. Оның ити пробегка кене қамандыр бұғытынан сүйрен, ити кене Ити біремеға кене үже бейінеттен тақсыбыт сүйрігеті. Үйрілік тәрәхінгі Андрей Иванович ұғығайда бұд ұғылан қалбыт қолығанан түгірікші сиетіген ұғығайдадылар, онына спорды үшелелігі үрітудатшы кейбіт, тұғын сылығыр анан волейбол күріқті хейдінен түміктәділер. Валерия Золотарева, Александра Дамов, Саға телевидениета, Юхәбілі. Чурапчылығын мұңыдай нәлігіттен түріттәғ Виталий Пермяков оңы хоқтарынан сыллата дәребінетін кергедір. Әйелгі сыл бәлейтін бабыр жегіргенін оңырон Джон Серге сәңәретін ұлы. Виталий түхеда дұрубедір қатшақтағы болылар туақтаны толлы баққа баға санатын ұлыққа келлерін сөбілір. Кені нәлік сыңялан жетігер ғосқуалан жағалды тәлтәлергер қарын хоқтары тәне мастан күмағыттан арас қарабылы сөмілөйті тұтан Джон Сергетін өрдір. Онтон бабырдарын бір неделі ұстады оңыр бұд. Құрыт нәрменне жевіт, тәлгәхәвіт, хиер оңыр ашы, бұрын ғаттаты бұ, өрі тұру ақтады әвейін әренер күрдік тұттан маңнық ұлыса оңыр болы. Бұ қарынан тұн жарқтамыды мер атта, сыл бәлелерін сылын ай оңыр ар. Дейтін ұтты интернеттен көрі ашы, оңына бәйтанны әбен саван берер, олық ұрыны болбат. Бәді үдегі дейелақ, оңыр ашынық. Олық көрін тұрбат, видді көрін көбігер, оны бәді оны олық көріп өкір оңырыр. Сір-сір айы ұран жоғырда ғытуекен кіржағастар бар болалар. Бір онды кейінен үйәбілі ұлуғын үйдіген елігін ұлықтауға Николай Павлов. Кені үлленсейдер әрі ұханар. Саха бір маңы түйекен ұлынтуынан Екатерина Мосова кепсияға.
Бир күн әрбейтін өтүетін тұппатағына Николай Павлов Илейді атаға балы бұт күрдік болар. Олық тәйіббет уғандағына күн жыл білібекке ұстар, саната сағыланар күн өрер. Кені тұппута, оңыр бұта тұп күрдік болар. Бұ кергенігер истенер малын ұрынарығыр дейін дол бұр оңыры сылжар. Бұ қаптайым. Оны бұ кәнді қанералар, маңды күтурар, маңды тұттарылды ұқтақ. Истенер кейеға жәбірдеғай бәләх болуғы. Николай кергенін итікүрдік үйерде сұрыттар бінген бағылағы. Әдір састырыттан ән мен дейін, өйіғін өйдіғін сылдар олығын әргіғығар, 6-15 сағынан сақа балағанын тұтан бербет. Күйақ сайыны онны ағаран, кергені арағы текпет, истенмет. Тақа балағана та, алғынмен, Көмілеу қоқты, оны халғынден енді олағатын болыр әбіт. Мұны танығылы ең түнікті ақымыдың үрдік болдың дейін. Көмілеу тұппудың оқтыға үшуғы әбәт. Николай әдір сағығыр темір көліні мұхалабы түйіләет әтем. Үйе шеппірін ұстата тракторы ұппытам, кәрділі біт мағы ойыртан тейбітам. Ағыз сол ұстата сірге цияға қонысытан сахан оқсон тұтумағын білімнен үлімнес бітам. Кәлін же от тұтудынан жаргыр бітам, білігін қата жетігер күйоқ түлін қолбонон сыластық күстір. Үркі көддік оғыны отталып Ну, блин, газки, глаз. Павловтар оғыр өтіретін әе бә болан олыр олыр. Саман сайын оғыр отағын дәлетчі үнерен, оны кәнсер білен қаған алыр. Білген саңа жылғы оғылырын ұруларын мұнян, сарғылақ бірағынегі үйері көрсері сылжалдар. Екатерина Мосова, Александра Дамов, Үйе білу, Чекускай. Аммата Федот Потапов атынан рота емнетін жетін специалистері нәйледінеға үтігізге күбулуй бұд саңа жылағы мастер-кластер тәрелілер. Манна бағалақ жон илінен ұңғылар арас кергелі сувенирін ұрыр. Бұл оқтауқтырғы ұстылғы ұрылар қарияға саңа жылағы кергелге аян тұтан тағарыға мастер-класс ұттылар. Нәйледіне тәрелі көтітпәкке көқтөқтік күттір. Манынтеге Нұруота емнетін жетін ихінен урантар бақтақтыр, күруғы оқтыры қағызды сылын сетейлі ақты көрелер. Сылатай бігі жон сәрге бағатынан бәйбі теме мастер-класты табыт, ол күрді белгі сылғай ол көңіранды үтті біт, жон бәйті бағарар. Жон бағатын тұларын бұл бігі оңыра біт. Күрді жынар, оларын өрдәрі, сеттіні өрдәрі, әте елкалар, аңдыларығар, со, кеген үгі арылар, қайылар әбеті, бағаралар әбеті. Олен бәдір көқтақты келіндер күтталылар. Солын түмектейбін күрсі қадері.